Gatini, donc, tettkemmil tmeɣra n lfeṭṭa, aṭas i d-irezzun ar dinna, aṭas n lɣaci i d-irezzun ar dinna, bac ad walin tameɣra-yakini, ad d-aɣen lfeṭṭa, ad d-aɣen les bijoux n lfeṭṭa dinna. Ttilin leqdicat diɣen i icudden ar lfeṭṭa, ɣer wayen yeɛnan akked l'artisanat. Tzemrem ad terzum ar dinna. Donc, Gatini mazal tettkemmil tmeɣra n lfeṭṭa, neɣ akken s-qqaren, donc la fête du bijou, du bijou kabyle n At Yenni, donc voilà. Yebɛed cwiya sakini bac ad truḥeḍ ar dinna. Mais akka, c'est l'occasion ad d-tissinem la région. La région i d-yefkan aṭas n wudmawen, surtout n yidles, akka am Mulud Mɛemmri, akka am Yidir, ad ten-irḥem Rebbi merra. Bien sûr, xedmen i tmurt, i Lezzayer, en même temps, xedmen, bien sûr, i la culture-nneɣ, tmurt-nneɣ. Donc, wakini mazal tettkemmil tmeɣra-yakini, ur tettut ara kan diɣenni, tella yiwet n tejmilt ara terr taddart Ɛedni, deg unnar n Lḥedd, i tɣiwant n Irǧen, dagi rrif n Tizi Uzzu, i unaẓur Ḥasan Aḥras, ass n 20 ɣuct ɣef 4 n tmeddit. Ruḥet ad teẓrem tajmilt akkenni ara d-yeḍrun dinna. Voilà. D acu nniḍen? Mazal llant tmeɣriwin diɣenni i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel. Bien sûr, umbeɛd ad nuɣal ɣur-sent, ad d-nawi avec plus de détails. Ad wen-id-iniɣ kan sin wawalen ɣef tmetti, la société, amek i nettɛic ussan akini. Lexrif ɣlay, ɣlay dakini, lexrif aqdim cwiya, ttawin-t-id ḥseb am Meḥbuben, znuzuyeɣ-t s 40000 dakini i Tizi Uzzu. Ixuṣ lexrif, ixuṣ, mačči ixuṣ lexrif, ɣlay lexrif, ɣlay lexrif dakini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu. Win lɛali ara d-yawḍen frais, akka t-id-ssiwḍen frais, yettnuz gar 800 ɣer 100, 120000 i lkilu i tbexsisin. Ssardin diɣen i ɣlay, acḥal akken iqal ulac-it, axaṭer lebḥer yerwi. Taggara, atan ass-akini yewweḍ-d ar dakin, iḍelli yewweḍ-d, znuzuyen-t s 160000 i lkilu. Winna lɛali, ha? Ssardin lɛali, znuzuyen-t 160000 i lkilu. Ad nuɣal ɣer la JSK. La JSK attan di tmurt n Ṭṭurk i tettheggi leqdic-is. Donc, d ass wis xemsa, normalement, dihina, i tella dihina. Les joueurs, mačči akk d les joueurs i yerzan, wid i d-rekrutin, ḥaca yiwen i nwala yurar. Xedmen un match amical iḍelli neɣ sḍiḍelli, xedmen un match amical dihina di Ṭṭurk, di Istanbul. Donc, anda i xeddmen le stage-nsen. Terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. D iswi i d-yewwi Malki di dqiqa tis 4, deg imir ur d-rnan ara iswi. L'attaque mazal-itt cwiya txuṣ. Yetteddu lehdur, ɛla kulli ḥal, belli Berkan ad yili dayen iruḥ i la JSK, yerza ar yiwet n terbaɛt yetturaren di Lxaliǧ, i tmura-agi n Lxaliǧ. Urar-agi, le match-agi amical i d-yeḍran, urarent deux équipes, première mi-temps, deuxième mi-temps, nwala gar imyuraren n Wulfiten tturaren di la JSK i yellan, kam Ben Rabaḥ, Ḥadid, Ḥamidi, Butsar, Bada, wagi d-wwin d ajdid, Budebbuz, Buɛalya, Laḥmari, wikini uraren, Malki yurar, wiyaḍ, c'est surtout l'équipe réserve i yuraren. Mazal imyuraren ijdiden ara d-tawi la JSK mazal ur d-banen ara. Pour le moment, donc, ad nettraǧu. Ad nuɣal ɣer wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, yeffeɣ-d un avis un avis public, i d-tessufeɣ yiwet l'huissier, talusit, huissière de justice, huissier de justice, c'est une femme. Donc, d nettat i yeskelfen ɣef usekru, asekru d lkarya, neɣ d, voilà, normalement, d asekru n les buvettes akked les espaces de stockage dinna deg unnar. Donc, tger-d tiɣri, win yebɣan ad d-ittekki, ilaq ad yerzu, ad iqerreb ɣur-s. Donc, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen, c'est Maître Ouyad Saliha, di la Nouvelle Ville i tesɛa lbiru-ines. Tzemrem ad terzum ar dinna, wid yebɣan ad d-ikkin, i les enchères, teẓram les enchères amek, ad d-fken un prix de base, umbeɛd ad ssalayen. Fkan-d les prix de base, kif ara xedmen les enchères, umbeɛd ad rnun, win yernan kter, d netta ara tt-yawin. Donc voilà, aṭas n zzman, aṭas i yeqqaren ttnaɣen, wara yawin les buvettes, amek ara tent-awin. Ça, c'est les enchères, axaṭer d asenfar n ddewla, umbeɛd yeqqel tura, c'est une institution, le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, donc tebna-t ddewla, ad yeqqim deg ufus-is, ayen akk ara yilin daxel, s ttawil n lqanun public, amek ara tuqmen. Donc, il y a, ɛla ḥsab akken nwala l'avis-nni, llan 10 les lots de buvettes et espaces de stockage. Chaque lot yesɛa trois buvettes. Ur neẓri ara acu ɣef akkagi. Lmuhim, 10 lots de buvettes et espaces de stockage, xedmen-d ayen, amek i s-qqaren, acḥal akkit kul le lot, le lot yeɣlayen, la win irexsen cwiya, seddaw-as, seddaw-as. Pas grand-chose, hein, pas grand-chose, kif kif-iten akk ḥseb. Donc, voilà, c'est win yebɣan ad iruḥ ad d-yekki, ilaq ad iqerreb à l'huissier de justice akkin, d nettat i ara yestkelfen s les enchères akkin. Donc, voilà, yeffeɣ-d diɣen un appel d'offres, un avis d'appel d'offres n la direction de la jeunesse et des sports, i d-yewwin ɣef lebni n xemsa n ṣṣalat n waddal, cinq salles de sport, ara tebnu la DJS, donc, wid ibennun les salles-akini, zemren ad qerben ɣer la DJS, ad bnun les salles-akini di Draɛ Ben Xedda, di Wagnun, di Ɛin Lḥemmam, di Aqbil akked Ilula Umalu. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Bɣiɣ ad d-seyyiɣ le système akini akkagi, ma yella yeffeɣ ɣur-wen mliḥ. Bien sûr, ad nuɣal ar zdat, kul ma yella kra ad as-id-nawi. Ur tettut ara xedmut les commentaires, newt-aɣ-id d acu i twalam leqdic akini. D acu i twalam akked leqdic i nxeddem, mačči ala aya akini. Voilà, ma tebɣam ad wen-d-sekneɣ Tizi Wezzu, ad d-twalim Tizi Wezzu, ad ken-ssufɣeɣ ɣer berra akini, ar tesqammact, tesqammact. Tizi Wezzu, ha-tt-an Tizi Wezzu, d aẓɣal, mazal d aẓɣal, mazal ittezzi uẓɣal dakini. Tettwalim belli rǧen, bdan xlan leɛcuc, akka tettwalim i ukessar akini. Voilà. C'est paisible, Tizi Ouzou, c'est tranquille, c'est tant mieux. Voilà. Voilà. Wagi d jardin, jardin, mais raju ad fakken les travaux i xeddmen daxel, ma ad t-fetḥen neɣ xaṭi. Voilà, jardin public.